Tongthok laimani bisingtwi Tripura hasteo songkhajakha Basanti mwtai. Tangsalo Mahasaptami ni salo Rajakhor Aulini Durga Bario luku kuthumlaimung wngmani kwbangno nukjakha. Sadai kwlaio Hindu dormoni bisingo Bangla talni Ashino hasteo jotoni slai kotor ter songkhajago Durga mwtai wngphano Chaitra talni a mwtai Basanti mwtaini mungwi sinimung manjak. Rajakhor Aulini Durga Bario kwdwkma bisini kahai khe Basanti mwtai songchai rwjakha. Durga Bari bwskango mela bo achukmani nukjakha. Aro o Ama Durgani kainwi yak agini Raj amol jorani simi abo hai kheno raida swnamjagwi mwtai songkhajago. Mwtai nokni mwtai rinai saklaikha, kwdwkma bisini kahai taklai bisio bo Durga Bario haphangni bwkhaktwi a mwtai songkhajago. সপ্তমী বিহিত পুজো হচ্ছে, এখন হোম হচ্ছে, বলি হয়েছে, হোম হচ্ছে। 12টায় মা স্বামী শান্তমার্জনাদি ভোগ হবে, বিকেলবেলা 7টায় মার আরতি হবে, তারপর লুচিপুরি ভোগে আবার বন্ধ হয়ে যাবে আজকে। এবছর ভক্তদের ভিড় কিরকম রয়েছে? ভিড় হচ্ছে, আস্তে আস্তে ভিড় হচ্ছে। কালকে তো ষষ্ঠীর দিন প্রচুর ভক্ত হয়েছিল, এখন ভিড় হবে, বিকেলবেলার দিকে ভালো ভিড় হবে। আজকে সবাই খুশি খুশি আসছে মাকে দর্শন করতে, পুজো দিতে। Kwtal bisi kwtalo Ama Durgani thani surimung sankha hasteni lukurok. Tangsalo Mahasaptami tithini ulo kwrak salo songkhajaknai Maha Ashtamini mwtai. Bureau Report, Kokkhorang.